Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamua kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata nitu hata, jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti, ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabi jamita di Minggu Pasiahudung Trinitatis tanggal 6 Agustus 2020 imana dienet sian Evangelium Matius bidu 14 ayat 10 rodi ayat 20 sada dohot topik minggu silehon-lehon ni debatado si pangano doho si inumon. Makanan dan minuman adalah pemberian Allah. Hujaha madihita songonoma didok hata nitu hata. Alai ubigi borhak majisus yani marparau tuluat nalungun pujung sasadasa. Jadi ubigi natorop mardalan turma nasida sian akahutai madapoton ibana. Dungro Yesus yani diida mahalak macai torop. Jadi asima rohana mida nasida di pamalum ma aka namar sahid na dinasida. Alai mareak botari didapoton sisian nama ibana akanin nama halongon na dodison jala nabot nema ari pamuli mana toropi hasalaho nasida tu akahuta manuhor si panganon. Alai didok Jesus matu nasida dak pola lau nasida leho kamu mana sida mangan. Dungi Roma hata nasida hola 5 roti doho 2 deke sabing do hupeo pami dison. Alai nin nama buah kamu ma itu au. Dungi didokom ma natoropi hudul di duhut di tiuk maroti na 5 doho deke na 2 manaili ma ibana tugijang laho ma masu-masu dibagi ma roti di parleho matuak kasisianna asana sida mangaleho tunatoropi. Jadi mangama saluhutna jadi bosur bema dungi di papungu ma aka eba-eba ni nalubii gok 12 apang. Ala yang gotorop ni bawa na mangani arga 5.000 do so padohot aka paropuan dohot dak danak. Ima hata nitu hata. Di hamuaka damang doho dainang sudi na opat evangelium manang na opat injili mamaritahon na tinamuyan ni Tuhan Yesus 5.000 halak. Lapatanna beritai jumpa kita doi di na opat injili Matius, Markus, Lukas, doho Yohanes. Dan konon katanya inilah mujizat yang kedua yang diperbuat Tuhan Yesus. Tentu tada halongangan na perjulu ima aik gabe anggur na dihutakana ate. Porsia duiba dak pola asing be beritau dihita. Alana mamukasian sekolah minggu nunga saya tabigi beritahun di beritahun guru sekolah minggu tu hita. Alai nak pesongoni satu tikion ganup tabigi beritahun saya toktong duhita di bagasan halongangan. Buasa bui songoni. Sanita dorupani di bagasan rohata. Kok bisa dengan 5 roti dan 2 ikan bisa makan 5.000 orang. Jalalu bidupe muse 12 apang nari 12 bakul. Luar biasa sanita rupani saya songon naso habis pikir hita mabigi beritai. Huhilala satu sadarion tuk sohiado masa si songoni di portibion. Harus sipata ngadibahin hasuhuton lubisian pesanan si panganon mulo masa perpestaan saya tong domar nahurang ate. Datuk kia lubi. Sipata duga bihonahata hasuhutoni ala hurang si panganoni di parade. Adik pe sian paretongan nasida nungahira sukup nian. Alai tetap luhurang. Ima jurupani aka pengalamata. HP on 5.000 halak mangan.
holam marhite 5 roti doho 2 deke. Luar biasa. Buasa bui songoni. Tutudo honot tama badanga dong nasotar patu pada bata. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Inama sidohonota. Allah na molota coba rupani memikiri mangetong na 5 roti 2 dekei lalu menghasilkan 5.000. Laus matematika dia peta pakai rumus dia peta pakai lau memecahkan ni tong dorang dapat. Allah ni mungkin kata yang tepat dohonota bayi nama dangadong nasotar patupa debata. Alai terlepas sian padohan dangadong nasotar patupa debata tauji majo mernida buasa bui masa halongangani. Dung didok Jesus tua kasisiani unang pola di pamuli na toropi alai dilehom ma nasida mangan. Mamitor di komentari sisianido na nidok ni Jesusi. Molo di Yohanes onom ayat pitu didok si Filipus ma mangalusi Jesus. Dak sae roti arga 200 hupang asa di jalo nasida sa sautik. Molo di hata Indonesia didok roti seharga 200 dinar tidak akan cukup untuk mereka ini. Sekalipun masing-masing mendapat sepotong kecil saja. Jadi jangankan 5 roti 2 deke. Hupang manang dinar ima mata uang Romawi. Sahupang manang sadinar satikii dusmei dohot upani parkeriju sadari. Jadi molu 200 hupang manang 200 dinar rupani berarti dusmei dohot upa 200 hari. Berarti hurang lubi gaji ono bulan mayate 1,5 tahun. Jala molo tapartudus manang na dikonversi rupani dohot penggajian saunari tabai majo rupani gaji ni sahalak nuaeng sadari harian 1 hari 100.000 rupiah berarti lahu mana mue si 5.000 halaki ikut sudah mahurang lebih 20 juta rupiah. Jadi wajar do nani dok ni si Filipus itu Yesus daktar lehon nasi damangan. Alai nak pesongoni di doksisian nama tu Yesus pabuana adong do di peop nasida 5 roti do 2 deke. Huroha saya dibuana kasisiani do bekalna mololaho nasida merdalani rab do Yesus atik pe danga palabahat. Dungi di do Yesus matu sisianna buah kamu mai tuau. Mamuka sianom ma taida tadda halongangani. Tutu macai argado padohanon buah kamu mai tuau. Tutu pesan nanaing dohonon na tuhita marhiti hatai ima na parjulu otik manang gudang na tapiopi batabuam matu Jesus ate. Na paduahon balga manang mekmet na tapiopi tabuam mai tu Jesus. Jalan na patuluhon tabu manang so tabuam mai tu Jesus. Hupikir ido pinomat rupani pesan nanaing dohonon na tuhita ketika Tuhan Yesus madog buan hamu mai tuau. Ai sipata nalala marungutungu dohita ala pautiku ala pamekmetu saya tabahem mapikirata laho memecahkan sudi persoalani lupa hita adong do tuhatai natuk palubako kita dia kahamauloni. Alani molo adok si panganon manang si inumon di peopo jumolo mabuat tu Yesus. Unang bidi buat tu bonani hariara manang dibuat tu aka inganan na angker asa dipilihut tu si songonaka na pinatu panio putana julu ati. Boha adong do penuaing pangalaho si songoni. Alai buam matu Yesus. Molonung ata buat tu Yesus lapatan na tapasahat tu Yesus iba nama pasikopon. Hamu kamang dohot inanami makanan dan minuman bukan soal sedikit banyaknya. Bukan soal 5 atau 2. Tetapi soal di tangan siapa makanan dan minuman itu kita letakkan. Dungi disuruh mana toropi hudul di duhut-duhut. Molo di Lukas
manang si Lukas madok di Lukas sia ayat 10 pati di dokom mana sida juguk marsasapunguan mar 550. Tutu tujuan na asareta asa tertib ay nalaho manganope riko do tertib ate jala uduk tu pareta ni nama maretai tadok majuri pani protokol. Molo taparrohahon nuaing molo laho manga jol madiaka parpestaan ay somartangi yang dupe nunga gudang namangan. Jaladang ulo bidiatur. Ngasay dido unang jomangan jolo martangiang ngasay nin nasya julu tong madisohali. Akhirna tong adong manasodapok mangan. Ay padita na martangiang manganipe ngagabe asing tangiang na. Ngadido rupani songonon. Pasupasu matuhasi panganon naradi di julu namion dohok naung pinangan niya kadonghanon nganin nabi. Jadi molo hurang si patah si panganon ni atik bohado rupani ala nasu tertib jol mai diaka uleon manang diaka parpestaan ni. Ala ni molo naing sukup dihita sudi akasi panganon diuji maju tertib. Uduk tu pareta ni nama maretai. Lau songoni do naing natai da di bagasa trupukon disuruh manasida molo si Matius nakim madok disuruh manasida hudul di duhut alayang go si Lukas madok dibayam manasida sasapunguan 50-50 rupani. Totu tujuan na asa tertib. Taingok do na beruon molo manga kita di jabut tabe tang bui memanga sada-sada ate. Molo songoni gabe wardo alai ikor mangat dusudi nasa keluargai na torasna dohota kagelengna manang nasa dia gurak petahun namangani jadi manang nasa otik pesi panganon na adong disi gabe sukup dui dinasida alarak mangan alai mulu sada-sada do mangan olo do gabe hurang tumpe mace gudang di lopa jadi perlu do hare tahun dinamanganon. Dung dipahudul na toropi ditiuk maroti na 5 dohok deke na 2 manai 5 ibana tu gicang laho mamasu-masu. Dungipe asa dibagi tu na toropi. Hamu akamang dohot tamuinang do pesan na naing dohonon na tu hita marhite padohani. Totu sada do na naing dohonon na tu hita molo naing mangan manang minupo molo naing mangan manang minum hita jumulu tatangyakon, jumulu tangyakon. Boha, molo nga ditangyakon gabi tabba, tutudang na gabi tabba bilangan na ate. Songon na masa di bagasa trupukon, dang na gabi rupani gabi 5,000 si 5 roti ida, hok do ibana 5, hok do ibana 2. Alai marhiti na martangiang nunga jumulu tahamolatehon tutuhani si pangano do si inumon na tapangani. Lapatan na gabi di patuktuhani masih panganon na otiki tu hita. Jadi dak soal otik manang gudang alai soal sukup do. Jadi tuhodo na nidok niya kanetue-tue otik sae gudak sudah. Totu suku-suku taboha. Arong dope siak kita namangan sojolo martangiang di bagasa tikion mamitor disohali rupani hape so ditangyak ko dope boha arong dope nasongoni tutu tong molo arong dope nasongoni bertobat mate arong do suku-suku ni do ngasongono muse boha sudedo si pangano tangyak konon tutu alus na sudedo ate namangan manang naminum totong matabahen pasangap de bata. Unang do ala indomie manang lapet, manang roti gabirang ditangyakon. Maksudna hola nidaham masih tangyakonoton. Sudidu si pangano nate ikut si tangyakono. Ala ditangyakon dongan na lapet gabiroiba na madok apala lapet do pola tangyakonon. Jadi maksudnya lapet tidak si panganon. Manang indomie idak si panganon. Alai haso malas si songoni kebiasaan si songoni gudang do perupani taida. Ikut si panganon manang idahani do rupani. Na ikut ditangyakon. Nanggo lapek do manang na indomie tor disohali do songoni. Hama kadongan
dung mangan jala busuran na toropi lubi do pe 12 apang nari. Buasa lubi 12 apang nari adong madok manang adong perjamita rupani madok ala nasodisido ninna aka ina ni halak batak. Hubungan na tu ina ni halak batak ate. Maksudna molo aka ina ni halak batak molo say mangan mamitor mabukus tak tohoya te. So naholan ina ni halak batak na olo songoni. Sudi aka ina do olo mabukus duk say mangan. Mamitor di palas. Na pasti didok di baga satrupukon holan akabawa do na 5.000 halak na dohok mangani. So pa dohok parupuan dohok dana. Takas do rupani di bay. Jadi bisa jadi do gabi lubi ba alas wado ngaka parupuan di siate. Au sugari dohok parupuan na mangani pasti dora mabukus. Jadi molo didok rupani aladang disi aka ina manang parupuan ni halak batak ina hurak pas doi. Alai memang dang dohok parupuan na mangani. Dia sugari dohok parupuan tong dora dibukus. Jala molo akada dana mangan olo gumudang marabolongan. Molo taparrohawan akada dana manga songoni duate. Alai manang na dia peinuaing molo nunga Tuhan Yesus na madok jala nama jama si pangano ni say na tau merlubi-lubi na may dihita. Ay say di pasuk-suk Tuhan ido si pangano dihita nang panginumanta. Jala say di para di Tuhan ido nariko dihita. Dang di paluas Tuhani akan na payhuti-hut ibana atura paron. Suak songonido nang hita sa luhut na. Porsia mahita. Say patuhon na do akasipanganon nang si inumod dihita. Jalatong ma taingot si panganon nang si inumon na adong dihitai tong doi marharoroan sian ibana. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di parbuihok katami parbuena denggan. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.